Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Kakabsat, adda tayo iti may kasyam ket mauding aldaw, iti misa panagsagsagana, misa novena, kasakbayan, iti fiesta, iti patron ken katalek tayo, ti Immaculada Concepcion. Ket iti naisang sangayan na wagas, kakabsat, intayo rambakan iti panagfiesta ni San Ambrosio. Padi, pastor, obispo, ken doktor iti simbaan. Babaen iti panangibabaet na, ken iti pagpatulad na, kang runaan na unay iti panangaramat na, iti saguday, iti kinasirib, ken kuana, para iti pagimbagan iti simbaan. Kastamet kuma kakabsat nga mapalagipan tayo, iti panangipakat tayo, iti anyaman na saguday, talento, nga impaay ti Diyos kada tayo, para iti pagimbagan, iti bukod tayo, nga familia, gimong, barangay, parokya, kang runaan na unay, iti pagimbagan, dagiti amin nakapulpulapol tayo. Tasapay kuma, kas ken ni San Ambrosio, makapudno tayo iti pagayatan ni Kristo. Bigbigan tayo nga rod, dagiti basbasol tayo. Dumawat tayo iti kaasi kan pamakawan ti Apo, tapno may karitay makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papukumbaba, agkonfessara iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, basol ko unay, isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ang agnanayo na Birhen, kadagiti aming angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kuma ti man nakabalin na Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. When na po mga asika. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo ni San Ambrosio, ang maestro iti nakatolikwan a pamati, ken pagtuladan iti kinatured ti apostol. Mamataod kakad iti uneg iti iglesyam, kadagiti pangulo ama itunos itapusom, tapno iturongda as itutured ken sisisirib dagiti tattaom. Dawaten mi daytoy, gapo ken Hesukristo nga anak mo ken Apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Di may basa
Naadaw ti libro ni Propeta Isayas. Liwliwain nyo dagiti tattao kuna ti Diyos tayo. When liwliwain nyo ida, parigtain nyo dagiti tattao ti Jerusalem. Ibagayo kadakwada, nga umdasen ti nabayaga panagsagsagabada, ket napakawanen dagiti basbasol da. Nananay ti panagdusak kadakwada, gapu kadagiti amin na basol da. Adatimek ang mangipukpukaw. Itilet ang mangisagana kayo ti dalan ti Apo. Dalusan nyo ti dalan tilet ang apagnaan ti Diyos tayo. Magaburan to dagiti amin na tanap. Papalanas to amin na bambantay. Agbalin to apatad dagiti turod. Mapalantag to dagiti lasong-lasong a lugar. May parangarang to ti dayag ti Apo. Ket makitan to ti amin na tattao. Ti Apo a mismo tinangikari ti daytoy. Adatimek ang nagpukkaw. Ipakaamum. Sa ludsudek, anya ti pakaamuk, ipakaamum, amayarig ti ruot ti amin na tao. Agpaot da akas ti balang ti sabong. Magango ti ruot, malaylay ti sabong, no dalapusin ni dati angin ngay baon ti Apo. Kinapudno na, saan na natibtibker ti tao ngem ti ruot. When magango ti ruot, ken malaylay ti sabong, ngem mataginayon ti sao ti Diyos tayo. Inkay ti tapaw tinangato abantay o Jerusalem. Ipakamum ti naimbag adamag. Pigsaam ti agpukkaw, Sion. Ipakamum ti naimbag adamag. Agsao ka ket saan ka nga gamak. Ibagam kadagiti ili ti Juda nga adda ti Diyos da. Umay ni Apo Diyos, tapno agturay ti amin na bileg na, ket itugot na dagiti tattao ngayon salakan na. Aywanan nanto ti arban na, akas iti panangaywan ti agpaspastor ti animal na. Umungen nanto dagiti urbon ti karnero, ket sakruyen na ida. Siya anos to ang mangidalan dagiti innada. Ti sao ti Apo. Umay ti Apo, tapno agturay ti amin abileg na. Kantaan nyo ti Apo, ti baro a kanta. Kantaan nyo ti Apo, da kayo amin at tattao ti daga. When, kantaan nyo ti Apo, ket itanog yu tinagan na. Inaldaw ngay pakamuyo ti damag, ti panangisalakan. Ipakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian. Dagiti nakaskasdao nga aramid na kadagiti amin a tao. Ibagayo kadagiti nasyon. Agarin ti Apo. Awanto ti dumduman na inton o kumin na dagiti tattao sungbat. Agragsak kayo, langit kindaga, agdaranudor kayo, taaw kin amin nga ken ka. Agrago kayo, tayak kin amin nga adda kada kayo. Dakay amin na kayo, iti kapakiran agreaw kayo, ti rago, iti sango ti Apo. Taumainan iturayan ti daga, nalinteg kenawan idumduman na, iti panangituray, nanto ti amin a tao, dito'y lobong.
Ana Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Anya ti makunayo, anya ti aramidan ti maysa a tao nga adaan sa ngagasot a karnero no mapukaw ti maysa kadakwada. Panawan na dagiti siyam a pulo ket siyam iti turod ket mapan na sapulen ti napukaw a karnero. Ibagak kada kayo, ano masapulan na, addanto ti ragsak na iti daytoy a karnero, ngem kadagiti siyam a pulo ket siyam asaan a napukaw. Kastamet at di kayat ni amayo sa dilangit a mapukaw ti uray maysa kadagitoy nga ubing. Ti ebanghelyo ti Apo. Kakabsat adda daytoy maysa nga gundaway idi adda akpay laeng iti parokya ti cathedral sa Vigan. Adda daytoy kanito nga nagtataripnong dagiti amin nga agtutubo ket adda daytoy maysa kadakwada nga nangiranod iti kapadasan na ket ingunam-gunam na nga kasapulan nga ayatenda dagiti naganak kadakwada daytoy nga agtutubo yan tangay ta nasapa nga naulila piman ket pimusay iti inana ngarod in paganetgat na kadagiti pada ng agtutubo nga yan tangay ta adda pay laeng dagiti naganak kadakwada ay ket kasapulan nga iebkas ipakita ken iparangarang da iti ayat ken dunguda kadagiti naganak kadakwada. Because of this, the youth were inspired by the story of this little one. Ket pudno nga naamiris da iti kinapateg ti panangiranod iti ayat panangipakita panangipasimudaag ti ayat kadagiti naganak kadakwada. Kakabsat daytoy metlaeng iti kayat nga igunam-gunam iti ebanghelyo. Ipasimudaag na ti nagpayduma nga ayat ti Dios kadagiti tattao na. Aramiden ti Dios ti amin tapno saan tayo a maiwawa. Arig na panawan na ti kaadwan tapno matunton ken maisubli na laeng ti siya sinuman nga awan ti arpad na. Imagine, this is God's love. No one is left behind. And at the same time, God does not give up on anyone. God searches for us even in our darkness. Apo, nagpayduma launay daytoy nga ayat ken dungo ti Dios. Uray kadagiti rinuker ti kagagalad na. Daytoy matlaeng kakabsat iti kayat nga ipasimudaag ni Propeta Isaias iti umuna may basa. Saritaen na ti inanama iti baet ti pannakatagabo dagiti tattao ti Dios. Gapo iti kinapalangguad da. Isaiah deeply believes
in God's mercy and forgiveness. Victory is very much certain because God Himself will come to their aid. Ket saan na nga ipalubos nga agnanayon at agabo dagiti anak ti Dios, dagiti tattao a pinili ni Yahweh. Nagpintas dagiti umuna a balikas, iti daytoy paset iti umuna a may basa anang igantayo. Dagiti na itukit. Liwliwaen nyo dagiti tattaok. Liwliwaen nyo. Nagpintas man nga rod kakabsat nga intayo warwaren, binsa-binsaen, ken kitaen ti kay papanan, daytoy a balikas iti panagbiag tayo. Pudno launay kakabsat kayat tayo iti maliwliwa. Diket din, everyone wants a comfortable life. But if we speak of comfort, ti natalinaay wenno komportable a biag, ket saan metlaeng addaan tayo iti gudjon nga nalukneng wenno naimas at raon. Saan met nga gapu iti kinarigat ti biag, daytoy iti rason ti liday ken laddaang. Adamet piman dagiti babaknang panalapunos iti liday ken panakaupay. Ti talinaay ti biag pudno launay kayat ko ngay gunam-gunam ket agtaod ti napintas alangin-langin tayo kadagiti amin akapulpulapol tayo. Kasta pa yan iti lubong a pagnanaedan tayo ken iti Dios adaydayawen tayo. At the end of the day, it is all about relationships. Langin-langin. Ni San Ambrosio kakabsat nga intayo ilagip iti panagfiestana iti daytoy nga nasanto na misa, may sa kadagiti inpaganetget na, may sa kadagiti saan pulos malipatan nga agtaod kadagiti pamagbagana ket dagitoy abalikas. Kinunana, you cannot have healing by inflicting somebody with pain. Ulitek apo. You cannot have healing by inflicting somebody with pain. Awan ti ragsak ken talinaay ti biag, no sakit tinakem ti ipapaay mo kadagiti sabali a tao. Awan ti progreso no lamlamangan piman ti padam a tao. If you speak about comfort, it is not about being narcissistic or being selfish. Uray no addaan ka iti siyam apulo ket siyam a karnero, saan na makaited ken ka dayta ti ragsak, no ammom nga adda iti makpukpukaw, uray may salaeng a karnerom. Ammo ken maamiris daytoy dagiti nagannak. For example, no adda kuma iti pito a putot wenno anak yo, ket innem laeng ti adda, ket mangan kayo, pulos saan mo maibaga, okay la, mangan tayon, adda kay lang arod nga innem, bamtantay maysa. No, for example, no adda iti maysa agunglo wenno grupo, no adda iti sangapulo nga miyembro na, ket adda iti sagot manipod iti sabali a tao, tano adda iti absent nga maysa ket tinagikwam iti bingay na, ay ket managim bubukod ka. Awan iti progreso, wenno awan ti pudno aragsak, iti kasta a kagagalad. Kenno tapno maawatan tay pay kakabsat iti kayat nga igunam-gunam ti Dios iti ebanghelyo. For example, no agar aramid ka kuma iti thesis, tano ipabukbind mo, nalpasmon nga aramiden, nalpasmon nga i-proofread, ket addan iti final phase na, ti kurang langenen, pagbalinem a libro, ket madama iti panakabukbind na 100 pages dayta nga thesis mo. Ngem natakwatam, kurang iti maysa nga page. Mabalin mo nga rod nga kunaen, ay di bali, okay laeng. May salaeng met nga page ti awan.
At damat iti 99 pages, mabalinen. Kakabsat, uray no kaano, ti kurang ket kurang. Uray no kaano, saan saan nga pagtaudan ti ragsak ti Dios no adda ti kurang kadagiti pinarsuana wenno adda iti naiwawa kadagiti tattao na. Anya kadi nga rod iti awis ti Dios kada tayo iti daytoy nga aldaw. Kakabsat maawis tayo. Tingitingan tayo kung mga rod iti pudno a pagtaudan iti ragsak iti panagbiag tayo. What is it that truly gives you comfort? Nagpintas man asong batam daytoy asaludsod. Dagiti kadi na inlubungan pagaseman bilag ken turay pamadayaw kinabaknang. One time apo napanak ng anoint ng lana iti masakit may sa abaket ket piman kalpasan iti panakalana dayta nga baket ada daytoy katungtungtong iti maysang tao iti cellphone na ket natakwatak agkabsat dagayam dagiti nga agtungtungtong ket agririda kuna daytoy adda iti cellphone apay nga saan mo nga ingatang amin nga inteted ko ken ninanang apay nga saan mo nga ingatang iti agas na natakwatak nga daytoy nga katungtungtong na akabsat na adagayam iti ballasiw ti taaw ket kinunanamet daytoy adda ditoy arpad iti ina ket no si kakuma ti adda ditoy saan kuma nga agsaksakit itatta ni nanang. Kakabsat makita tayo nya iti sakit wenno iti problema nga adda iti daytoy nga familia. Saan nga pirak, saan nga napintas nga kabibiyag iti napateg manen langen-langen daytoy iti pudno a pagtaudan iti pudno a talinaay ken komportable awagas panagbiag. Dear friends, I hope that if we think of being comfortable, we think of deepening our relationship with one another. Daytoy nga rod kuma kakabsat iti pagtaudan iti talinaay iti biag tayo. Iti gagar tayo nga mangpapintas, mangpauneg iti langen-langen tayo dagiti amin a tao a kapulpulapol tayo. Iti daga a pagnanaedan tayo ken kastapayen iti Dios aday dayawen ken pagrukrukbaban tayo. Sapay nga rod kuma takasta. Tumakder tayo amin kakabsat. Kararaga sa pasap. O Dios nga ayat, iti panang bukel mo ken Maria nga awan tulaw na, isurum ken ipariknam kadagiti kada kami, iti kinatanok tinadalus nga ayat. Ikamang miken ka dagiti kasapulan mi, tapno natarnaw ti ayat mi akas ken ni Maria. Tunggal panggep kunatayo. Ama, isuro nakam nga agayat asipupudno. Datayo amin. Ama, isuro nakam nga agayat asipupudno. Idawdawatan tayo dagiti amin ngagserserbi iti iglesia. Tapno si Bubulos tinakemda, amang ipaay itinabuslon ngayat. Ket saan da beruken ti panakaitanok da, ngemket di ti panakaitanok ti Diyos. Dawatin tayo iti Apo.
Idawdawatan tayo dagiti amin nga tattao, anapili anadutukan nga agserbi ti kagimungan. Tapno iti natarnaw ngayat agserbida mangtuntun ti imbag ken pagbiagan dagiti may dumduma iti kagimungan. Gapo iti kinakurapay. Ananayen wenno makuna anababa akasasaad ti panagbiag. Dawatin tayo ti Apo. Idawdawatan tayo amin nga nasawaan. Tapno agbalinda si bibiyag pagtuladan tinapudno ken nadalos ngayat. Babaen ti panagtandududa iti kinapateg ken kinasagrado ti biyag pamilya ti sakramento ti matrimonyo. Dawatin tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti sisa ti parokya. Tapnog balinda pudno. Launa ya baro awagas ti biag pamati. Babaen ti panagmaymaysada iti puso ken nakem. Sapay kumata may pangarang-arang da ti asi ti Dios. Babaen ti panagbiag da. Akas maysa nga sisa. Dawatin tayo iti Apo. Tapno dagiti amin na pimusayen, kitawatin dan ti gunggunada. Tinatarnaw panagayat, saan kumanag iti babakda, ti kitain ti Apo. Ngemkit di ti ayat da mangtungpal, itinakim na. Dawatin tayo iti Apo. Managayat nga Ama, dagiti italekmi itakaasikan ayat mo. Denggem kad ida, ket pagbalinan na kami anapudno, iti panangitalom kada kami, gapo ita na ayat nga imbag mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi.
tenggem kadaku araraw miken. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy dahaton tayo, makaayayo ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Apo, ti Espiritu Santo, sinalawan na adi agresat ni San Ambrosio, iti panakay bunannag, dagiti pakay daydayawam. Ibukbuk mo kadmet kadakam daytoy nga Espiritu, itaarambakan mi, dagiti na Diyosan na misteryo, ti Eucharistia. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mi kat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka Apo na santuan nga Ama, man nakabalin amin ket agnanayo na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Taparagsakem ti iglesia mi ti panagfiesta ni San Ambrosio. Pasingkedan na kami nga agsingpet babaen ti nasantuan na panagbiag na. Isuro na kami babaen iti panangas kasabana. Ket babaen ti makaayayo ken ka panang ibabaet na, ipaay mo kada kami tapan nalaknib mo. Anansata makidangdanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Adios dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnuuda, iti pakaydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod nga ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Dadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kaniak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan.
Agyaman kam ken ka, tayong paay mo amay kari kami nga dati ito'y saklang mo, kitag serbi kam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglag ipem kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ayat na ana Diyosan. Laglag ipem met ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono, na konsagrara na tattao, ken amin yagserserbi ti simbaan mo. Laglag ipempay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog asina nama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad, ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kumamay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to kinaingasatan na Virhen Maria ngay nati Dios, ni San Jose a nasingpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggan. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo, ti agko na. Amangi nga dat sa dilangi, madaydayaw kuma tinagan mo, dormdeng kuma ti pagariyam, matungpal kuma tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangi. Hitdem kanakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti makautang kada kami, di nakamet baybayan nga manugod ti suliso, salakan na kamket iti dakes. Dawatan mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kad asi ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti ay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapu kaniyak ti ited ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad asiya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken nagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumang adda kada kayo. Kakabsat ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Cordero ti Dios, Cordero ti Dios sa mangiikat kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika kada Cordero ti Dios sa mangiikat kadagiti basbasol ti sangalubungan, itden kadakampika
Kakabsat at iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo, pinakirad na kami babaen ti bileg daytoy a sakramento. Aramidem kadi, taan nurutan mi dagiti panursuro ni San Ambrosio, ket magna kami as mamaingel iti dalan ngayon patuldom, ket maisagana mi dagiti bagbagimi a makiranod to iti pagariyam sa dilangit. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kakabsat, awisek ken ipalagip ko, dagiti amin nga agakem inton fiesta, inton bigat Apo, ti kon celebrada, talinaed da kuma Apo, kalpasan daytoy na santuan na misa. Dagiti amin nga agakem, agtalinaed tayo, dito'y unag ti simbaan ako. Ti Apo, ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan daytoy na santuan na misa, hinkayon ti ayat ken kapya ti Apo. Maria. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami, kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg sa papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam,
ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, gamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Kita ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayapan na ibaon. Ang isuro ang senti, upan atay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag yu iti Apo.